¿cómo están amigos de YouTube? Yo soy Hacker99, bienvenidos a mi canal y en este video vengo a enseñarles a cómo, aparte de enseñarles, les traigo efectos para su cursor cuando hagan clics, así. Y bueno, vamos a empezar. El link de la descarga se los dejo en la descripción del video. Solo lo copian, lo pegan y le dan clic en descarga normal. Pesa muy poco, pesa 486.71 kilobytes. Una vez descargado, les va a salir algo más o menos así. Lo tienen que descomprimir con varias canciones, más bien efectos, y lo van a tener que descomprimir. Una vez que lo hayan descomprimido, nos vamos a Camtasia Recorder, nos vamos a Effects, después nos vamos a Options. Después de irnos a Options, nos vamos a ir a la opción donde dice audio o algo así, y ahí le ponemos, activamos una casilla y le damos en el folder de la carpetita, y bueno, ahí ya escogen su tono, más o menos así se escuchan unos. Se escucha muy rápido, no sé si alcanzan a escuchar. ¿Escucharon? Y bueno, así es más o menos como funciona. Y eso sería todo de mi parte. Suscríbanse a mi canal y hasta la próxima.